jadi ini ya. Kayak gini bentuknya ya. Udah jadi ya? Sepatu begini bentuknya, kayak gini. Kalau punya aku sudah jadi. Aku mau ngasih baby oilnya dulu. Udah habis ya. Berapa sendok? Sendok banyak betul. Hah? Berapa? 3 tetes. 4 tetes. Biar yang bawah. Bentar lagi. Udah jadi dah slime gue. Orang bedanya yang orange ya, bukan yang pink. Habis. Halo guys, aku sudah jadi slime-nya. Kekurangan sabun. Aku Patoklah dia tak lengket. Sabunnya belum. Usah. Tunggu ya guys. Spadulah. Patoklah itu ya tak mau jadi. Aku lupa sabun. Nih. Berapa tetes? 1 tetes sabun. Tinggal sedikit sabunnya. Aku terlalu panas. Gila. Sepatu ya. Wah. Wah, sebentar lagi aku mau. Wow. Tuh. Zaza mau jadi ya? Buat. Tak jadi Zaza.